Kulay green. Green. Sino ang color? Very good. Ito pa. Yun. Ito pa. Diyan daw umakyat si Sake Heyus. Heyus. Para makita si Si Jesus. Opo. Jesus po. Ayaw ko din si Satan. Nasaan po si Makulit. Jesus? Makulit pala si Satan. Okay. Ay, nasaan si Jesus? Nasa Nasakay. heart. Love is... Nagagaya ko na yan. Opo. Sige. Love ni Twyla. Ay si Si Jesus. Jesus po. Saka si Mama. Saka si... Ha? Mama. Saka si... Sinong love mo? Si Mama. Saka si... Papa. Papa. Kikis mo ba si Mama ni Papa? Opo. Si Jesus. Love mo po si Jesus? Opo. Very good. Oh, ito na lang. Ito na lang. Dali. Malapit ka na matapos. I'm the winner. Diba? Ay, Depa. Winner na si Twyla. Kaya very good na yung baby ko magkolola. Happy? Malapit na. Lapit. Gaya ko ng ganun. Gagayahin daw po. Sige, gayahin mo na. Love boy na si? Sinong love boy? Jesus po. Nasaan si Jesus? Nasakay. Nasa guard. Gaya ko ng lelo. Opo.